Mægis, rosalega góð. Eigum við að sýna ykkur mægis sem er risa já, stór. Já, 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 já. Viljum við koma með okkur? Ó, ég laka til þess að borða það. Emmjög. Heldur að verðið nóg fyrir bara plant. Fullt, fullt á krakkun. Já. Þegar við borðum að risa. Risa, mægis. Býð bara. Ætlar þú að vera mægis leika? Nei, ég ætla ekki að borða það. Tíni baunir eftir Margaret Reed MacDonald, myndskreytt af Pat Cummings. Einu sinni var lítil stelpa sem var svo hrifin af grænum baunum. Hún hefði helst vilja borða grænar baunir í hverju einustu máltíð. Og eitt vorið þá fór hún þau í garð með fullt, fullt af grænum baunum og sáði þeim ofan í garðinn. Hún hlakkaði til að fá fullt af grænum baunum til þess að borða sumarið. Þegar júlí kom, voru baunina tilbúnar. Ó, stelpan skoðaði þær og sá að þær voru alveg mátulega þroskaðar og tilbúnar til að láta borða sig. Sumar voru reyndar stærri en aðrar. Og þá hugsaði hún, ég ætla bara að taka þeir stóru, ég ætla að leifa þeim litlu að verða pínu stærri og gómsættari. Svo ég ætla að geyma þær. Já, það er líka alveg nóg af þessu stóru fyrir mig. Ég sko alveg bara búið mitt og fullt af bönnustapum. Og af því að þetta var mikil vinna, þá stytti hún sér stundir með því að syngja. Og hún söng, tíni baunir setærim. Pokan minn, tíni baunir seta í pokan minn, getið þið gert með mér. Tíni baunir seta þær í pokan minn, tíni baunir seta þær í pokan minn, tíni baunir seta þær í pokan minn, seta þær í pokan minn. En ekki langt í burtu átti heima kann. Þessi kanína var líka alveg ótrúlega hrifin af grænum baunum. Og þegar
erum svo stelpuna, við erum út í garðið að tína og syngja, þá er svo, græna baunir, mér langar líka að fá græna baunir. Ég ætla að laumast inn í garðinn og fá mér smá græna baunir í maðan minn. Hún læddist á eftir stelpunni, tíndi grænu baunirnar og setti þær allar í munninn og söng. Tíni baunir, seta þær í magan minn, tíni baunir, seta þær í magan minn, tíni baunir, seta þær í magan minn, seta þær í magan minn. Vil ég gera með mér? Tíni baunir, seta þær í magan minn, tíni baunir, seta þær í magan minn, tíni baunir, seta þær í magan minn, seta þær í magan minn. Og þannig gekk það. Stelpan fór á undan, tíndi stóru grænu baunirnar og söng og kanínan fór á eftir og tíndi litlu grænu baunirnar og alltaf þegar stelpan söng þá söng kanínan með. En það leið ekki langur tími þangað til stelpuna fór að gruna eitthvað. Mér finnst endilega eins og það sé eitthvað í garðinum. Svei mér þá ef það er ekki eitthvað að syngja með mér. Kannski ég ætti að prófa að syngja smá og stoppa og hlusta hvort eitthvað annar er að syngja með mér. Svo stelpan byrja að tína. Tíni baunir, seta þær í og stoppaði. Og þá heyrði hún sungið. Magan minn. Það var rétt. Ég ætla að prófa aftur. Tíni baunir, seta þær í magan minn. Heyrðist. Svei mér þá. Ég er viss um að þetta er óþekktar kanínan sem er komin í garði minn. Hún er örglega tína grænu baunina mínar og ætlar að borða þær allar. Ég ætla að ná henni. Stelpan læddist og fór aftur fyrir kanínina. Kanínan tók ekki eftir neinu því hún var svo upptekin af því að fylla munnin af grænum baunum og syngja. Tíni baunir, setta þær í magan minn, tíni baunir, setta þær í magan minn, tíni baunir, setta þær í magan minn, setta þær í magan minn. Stelpan læddist aftur fyrir hana og kom hægt og rólega aftan að henni. Og kanínan sem söng, tíni baunir, setta þær í magan minn, tíni baunir. Allt í einu rétti stelpan út hendina og greip um eyrun og kanín svo tíni baunir. Á! Æ! Jæja, kanína, sagði stelpan. Hvað varst þú að syngja? Ég var ekkert að syngja, ekki neitt, ekki neitt. Víst heyrði ég þig syngja. Hvað varst að syngja? Ég var bara að syngja, ég var að syngja tíni rætur, emmi fína fætur, tíni rætur, emmi fína fætur, tíni rætur, emmi fína fætur, emmi rosalega fína fætur. Nei, sagði stelpan, það var ekki það sem ég heyrði þig syngja. Hvað varstu að syngja? Hvað varstu að syngja? Sagði Stefán og kristi alveg meirun og greiði kanínni. Ok. Ég var að syngja. Tíni baunir, seta þær í magan minn. Já, það var einmitt það sem mér heyrðist þú vera að syngja. Ertu kannski að borða allar grænu baunina mínar? Ég sko, kannski? Já, þetta grunaði mig. Nú ætla ég að fara með þig heim og ég ætla að setja þig í kassa og ég ætla að geyma þig þar alveg þang
þanga til ég búin að tína allar grænu bönina mínar og þú færi ekki eina einustu græna bön til viðbótar. Kaninan var nú ekki ána með þetta. Stelpan sett, fór með hana heim og sett hana í kassa og til þess hún slipp ekki öruglega þá sett hún þungan hrísgrónapoka ofan á. Síðan fór hún og sauði sér grænar bönir og bjóti bönastöppu og borðaði þær allar upp til agna. Ó, hvað þetta gott, ó, þetta held ég bara bestu grænu bönir sem ég smakkað. En inn í kassan meirist og eitthvað svona eins og kanina var að reyna að hoppa í kassan. Hvað ertu að gera, kanina? Sagði stelpan. Ég bara að reyna að hoppa og dansa eins og ég geri svo vel. Ég rosalega flink kanina og ég syng og dansa af mikilli snild. Ef þú tekur mig upp á kassanum og setur mig ofan á, þá skal ég sýna þér hvað ég flink að dansa. Allt í lagi, sagði stelpan. Mér langar að sjá það. Ég er svolítið forvitin. Þegar kanínan var komin upp á kassan, þá fór hún að hoppa og dansa og snúast og eyrun gengu upp og niður. Hún sparkaði fótunum hátt upp í loft og söng. Tíni bæni seta í maga minn, tíni bæni seta í maga minn, tíni bæni seta í maga minn, seta í magan minn. Vá, mikið ertu flink að dansa og syngja. Já, ég veit það, sagði kanninn. En ég væri sko miklu flinkari, sko þegar ég segja ef ég hefði betra pláss, ef þú setur mig og koma hana við gluggan, þá get ég dansað miklu, miklu betur. Er það, sagði stelpan. Ég væri sko til að sjá það. Hún tók kanninna og lyfti henni upp og koma hana við gluggan. Kaninan kíkti snöggvast út í garðinn en fór svo strax að dansa og syngja. Tíni bönir seta í maga minn, tíni bönir seta í maga minn. Og hún sparkaði upp fótunum og hún snerist í hringi og dansaði svo dásamlega að stelpan var alveg hugfangin. Já, sko, þetta er ekki neitt, sagði kaninan. Ef þú setur mig upp á gluggasillina, þá geti ég dansað svo miklu, miklu betur. Já, þú væri bara til í að leifa mér að dansa upp á gluggasillinni. Stelpan hugsaði sig ekki eins og hún svo spennt að horfa á kanínan að dansa. Hún setti hann upp í gluggasillina og kanínan, hún fór að dansa. Hún sparkaði upp fótunum, sneri sér í hring hoppaði upp og niður og söng Tíni bönir seta í maga minn, tíni bönir seta í maga minn. En allt í einu fór hún að syngja eitthvað allt annað. Heyri mömmu kalla á mig heimimat og stökk út gluggan. Stelpan kallaði eftir henni. Stopp, komdu aftur. Ó, þú óþekka kanína, þú plataðir mig. En kaninan hún hló bara og söng aftur. Heyri mömmu, kallaðu mig heimimat, heyri mömmu, kallaðu mig heimimat. Og það söng hún alla leiðina út úr garðinum. Ég syngi með mér. Heyri mömmu, kallaðu mig heimimat, heyri mömmu, kallaðu mig heimimat, heyri mömmu, kallaðu mig heimimat, kallaðu mig heimimat. Sko, ég vildi geta sagt ykkur að óþekka kanínan hefði verið þæg eftir þetta. En nei, það var nú ekki þannig. Daginn eftir var hún komin aftur í baunagarðin hjá stelpunni. Og viti hvað hún var að gera? Já, það er alveg rétt hjá okkur. Hún var að borða baunir. Stelpan var líka mætt. Hún týndi baunir í pokan sinn, en kanínan týndi bönir allar í magan sinn. Alsæl. Tíni bönir seta í maga minn, tíni bönir seta í maga minn, tíni bönir seta í maga minn, seta í magan minn. Og þannig var það.
Köttur út í mýri. Settu básu stýri. Úti er bauna ævin